balik lagi sama The Spirit of Dus Coklat, channel review dan unboxing berbahasa Indonesia yang kadang-kadang suka iseng dan usil ngomong pakai bahasa Inggris. Dasar belagu. Oke, jadi hari ini kita akan, bukan hari ini, di video ini kita akan nge-review satu figur, bisa dibilang figur langka. Kenapa langka? Kenapa gue bilang langka? Karena perusahaannya ini yang bikin si Play Imaginative ini sudah nggak ada. Jadi bukan bangkrut sih, tutup. Dan kalau nggak salah ganti nama jadi Comic Cave. Kenapa? Karena ini salah satu perusahaan asal Singapura. Jadi mereka dulu sempat bikin satu lini toys yang namanya Super Alloy. Dan rilisnya tuh lama banget, jadi kita tuh nunggu sampai lebih dari setahunan sejak masa pre-order sampai figurnya datang. Jadi dia kena banyak komplain segala macem dari fans. Terus begitu produknya rilis, ternyata nggak sesuai sama ekspektasi gitu, ekspektasi dari fans-fans yang udah pre-order. Jadi ini perusahaan sekarang tutup. Dan kalau lu cari di mana-mana nggak bakalan nemu ada nama perusahaan yang namanya Play Imaginative, karena mereka sudah tutup, sudah ganti nama kalau nggak salah jadi Comic Cave. Dan nggak tahu deh Comic Cave itu masih jalan apa nggak sekarang, karena gue udah nggak update lagi. Jadi ini salah satu figur mereka skala 1:12 Super Alloy War Machine Mark II dari film Iron Man 3. Dan gue pre-order ini udah lama banget. Ini sebenarnya produk lama, cuma baru gue review sekarang. Dan dulu waktu gue pre-order itu nunggunya sampai lebih dari setahun, sampai barangnya gue terima in hands gitu. Oke, tapi gimana ya? Kita lihat aja figurnya kayak apa. Dan ini desain box depannya ada gambarnya War Machine Mark II yang lagi say hi, halo. Dan belakangnya bawahnya polos. Terus di spine-nya itu ada gambar, ada War Machine. Desain spine-nya, di atasnya top desain atasnya juga ada tulisan War Machine Mark II di sini. Terus di spine sebelah kanannya juga sama kayak yang di kiri, ada tulisannya War Machine Mark II. Terus ada gambar figurnya di sini. Oke, terus di belakangnya desainnya biasa aja sih, nggak terlalu spesial ya. Bentar, gue fokus dulu kameranya. Oke, ya. Belakangnya juga nggak terlalu spesial. Sini ada kredit segala macam, terus ada stiker Marvel-nya menandakan kalau produk ini original, ada lisensinya dari Marvel. Terus ada gambar produknya sama highlights dari fitur-fiturnya, ada articulated cannon, LED lights, product information dan segala macam. Dan sekarang kita buka. Jadi ini model kotaknya mirip-mirip sama Revoltech-nya Jepang, pakai sistem magnet gitu deh. Jadi ini ada magnetnya. Dan kalau dilihat dalamnya seperti ini, ada tulisan Super Alloy 1/12 scale collectible figures War Machine Mark II. Terus ada logo Iron Man 3, logo Avengers Initiative, terus ada logo Marvel.com, authorized Marvel license C, Play Imaginative. Dan kalau lo ngecek websitenya nih, playimaginative.com, superalloyfigure.com, itu kayaknya udah nggak ada. Gue belum cek lagi sih, tapi kayaknya udah nggak ada, memang udah ditutup. Dan sekarang kita akan buka isinya ada apa aja figurnya ya. Yosh. Oke, jadi setelah dikeluarin dari boxnya, isinya tuh ada plastiknya ini, plastik cardboardnya. Apa sih namanya? Saya nggak tahu. Jadi isinya yang pertama itu ada figurnya
tentu saja, sama beberapa aksesorisnya. Terus di bawahnya itu ada satu lagi tray plastik yang isinya stand base. Terus ada obeng di sini sama ininya penyangganya. Penyangganya itu terbuat dari dari plastik ya. Jadi kalau lo lihat di sini, bentar, gue fokus dulu. Oke, ini dari plastik untuk penyangga stand base-nya. Dan di sini ada, wah sebentar, agak susah keluarinnya. Oke, stand base standar sih stand base-nya. Terus ini ada tulisannya War Machine Mark II. Oke, ada tulisannya War Machine Mark II. Stand base-nya standar banget sih, tapi build-nya bagus, lumayan kokoh. Cuman kayaknya plastiknya kelihatan agak-agak murahan ya. Terus di sini di belakangnya ada tulisan Iron Man 3, Avengers Initiative, Marvel.com, Play Imaginative, Super Alloy, credits gitulah. Ini isinya baterai, bisa diisi baterai. Nanti jadi ada lampunya nyala di stand base-nya. Oke, ini tadi yang yang standnya dari plastik solid. Terus ada apa tadi, obeng. Oke, obeng. Dan ada buku manual sih tadi sebenarnya, udah gua keluarin tadi. Jadi dalamnya ada buku manual yang isinya adalah petunjuk bagaimana cara masang ini, bagaimana cara masang itu. Terus ada wiper, kain pembersih gitu deh, Super Alloy. Karena Super Alloy ini dari die cast ya, jadi dia perlu perhatian khusus, bukan perhatian sih, perawatan khusus untuk dibersihin. Jadi ada kain khusus bersihin barang logam gitu. Oke, dan di dalamnya ada apa aja aksesorisnya. Satu, ini ada efek part. Di efek partnya yang bisa dipasang di tangan, dapat dua. Bukan di tangan sih sebenarnya, iya di tangan bisa kayaknya. Terus di kanannya juga bisa, dapat 2 biji ya, 2 buah biji, emangnya Dan ada penyangga. Ini penyangga untuk stand base nya, jadi dimasukin ke clear plastiknya itu tadi, dimasukin. Terus ini bisa dikencengin untuk stand base. Terus nanti ininya dimasukin ke stand base yang gedenya. Jadi kira-kira seperti ini bentuknya. Oke. Terus ada apa lagi di dalamnya? Ada Canon. Ini Canonnya War Machine Mark II. Kecil banget sih, ukuran 1/12. Tapi kalau yang kecil gini biasanya enak untuk dimainin, kayak bocah dimainin. Terus ada parts tangan, ada tangan yang lagi salute. Terus ada 2 buah tangan yang lagi pose halo, apa kabar, yeay, tos dulu, tos. Ada 2 buah di sini ya. Terus ada tangan lagi, ini tangan untuk yang pose repulsor ray.
pose apa yang kayak di kardusnya depan tadi itu, yang lagi siap-siap untuk menyerang para penjahat-penjahat. Terus ada tangan yang mencengkram, agak sedikit mencengkram gitu deh. Ini untuk megang senjata kayaknya, tapi nggak dapat senjata. Gimana dong? Oke, dapat sepasang juga. Terus ada tangan lagi, yang lagi apa? Oh, ini tangan khusus untuk yang dipasangin part effect. Jadi tangan lagi apa? Siap-siap menyerang itu bisa dipasangin parts efeknya. Oke, jadi kayak gini. Begitu dipasang, jadi kayak keluar peluru, sinar, senapan, segala macam, apapun namanya itu. Jadi parts efeknya bisa dimasukin ke dalam tangannya ini. Oke, jadi kayak gini keluarnya. Dan setelah itu figurnya kita keluarin. Yo, keluar, woi. Ya, setelah dikeluarin seperti ini figurnya. Jadi ini die cast, sekitar 90-80%, 90% lah. Ini die cast semua bahannya. Jadi logam, dan plastiknya itu cuma dikit banget. Cuma bagian apa, kayak celananya ini ada plastik, dan sisanya die cast. Head sculptnya dari plastik juga sih sebenarnya. Agak-agak ringkih, cuma untuk artikulasi lumayan bagus. Gue suka banget. Jadi artikulasinya itu agak-agak ringkih tapi possible banget. Dan gue suka sama apa, figur ini. Untuk rotationnya cuma bisa sampai sini doang sih. Kalau lu apa, puter kebanyakan akan lepas lagi ini. Jadi ini agak-agak nyebelin sih sebenarnya. Bukannya patah, bukannya rusak, cuma gampang lepas aja bagian apa, bagian torsonya itu, bagian celana dalamnya. Halah, celana dalam. Jadi apa, ringkih. Overallnya itu ringkih. Tapi untuk dimainin sih kayaknya oke juga. Cuma kayaknya nggak terlalu sering, jangan terlalu sering-sering dimainin. Kepalanya bisa muter sampai sejauh ini aja, dan bisa naik turun. Untuk artikulasi apa, tangannya cukup oke. Cuma bagian apa, shouldernya ini gua agak nggak suka, jadi kelihatan banget reveal gitu, ankle-nya kelihatan, dan itu yang gua nggak suka sih. Ini lepas lagi untuk apa, bagian celananya. Oke. Yush. Sekarang kita akan coba pasang aksesorisnya ya. Yuk.
Ya, itu dia review singkat gua buat figur ini. Secara keseluruhan sih menurut gua kualitasnya masih kurang. Dalam artian harusnya bisa lebih baik dari ini. Apalagi dengan harga yang dibanderol. Itu kayaknya buat gua nggak seimbang banget, nggak setimpal sama apa yang dikeluarkan dan apa yang kita dapat. Kalau dibandingin sama figur-figur 1/12 lainnya kayak Revoltech atau SHF, terus terang kualitasnya masih jauh di bawah kedua itu. Revoltech aja menurut gua agak kurang bagus ya, agak ringkih. Yang paling bagus menurut gue itu SHF, dan ini biarpun die cast tapi ternyata nggak bisa menandingi kualitas dari mainan yang full plastik kayak Revoltech atau SHF. Jadi worth it atau enggaknya menurut gue sih nggak terlalu ya, karena kualitasnya juga nggak terlalu bagus biarpun diecast. Jadi kalau memang mau punya war machine skala 1/12 yang bagus, mungkin bisa cari SHF atau Revoltech. Dan lagi juga ini kan perusahaannya udah nggak ada, jadi mereka udah nggak produksi lagi, udah nggak produksi sesuatu yang baru, jadi agak susah juga dicari karena sudah langka. Dan akhir kata menurut gua ya so-so lah kualitasnya. Oke, sekian dulu review dari The Spirit of Those Chocolate. Semoga bermanfaat buat kalian yang kebetulan mungkin nemu ada apa super alloy-nya Play Imaginative ini, terus berniat mau beli gitu, tapi ternyata yang kalian dapat akan seperti ini, jadi mungkin akan membatalkan. Bukannya nakut-nakutin, bukannya jelek-jelekin, tapi memang kualitasnya kurang bagus. Jadi menurut gua kalau mau cari yang 1/12 yang oke, dari segi postur sama harga sama kualitas secara keseluruhan, mending cari aja yang SHF. Gue sangat rekomendasi SHF. Oke, semoga review ini bermanfaat. Dan The Spirit of Those Chocolate signing off. Kita ketemu lagi di video lainnya yang mungkin isinya review juga, atau mungkin isinya unboxing, atau mungkin gue lagi jalan-jalan kemana mau ngerekam. Ya, ditunggu saja update untuk video-video selanjutnya. Bagaimana caranya supaya bisa update? Itu di bawah sini ada tombol warna merah itu, subscribe. Tinggal diklik aja, pasti deh bakalan update. Oh iya, kalau suka sama video ini juga ada tombol like di sini. Tinggal diklik aja, oke? So, I'm signing off. Terima kasih sudah nonton sampai selesai, dan ketemu lagi. Ciao.